Сәлем достар, мен Венер Файзулин, һеҙҙе барғыҙыла әлләс ойынында сәлемлейм. Иләү тыңлап, сәңгелдәк ҡарап үҫкән ҡыҙҙар, малайҙар күптән инде үҙҙәре ата-әсәй булып бөттөләр. Хәҙер үҙҙәре балаларын етәкләп тамырға йөртәләр. 30 йыл буйы радио, телевидениян барған тапшырыуҙарҙы һынап бөтөп булмай. Ә тамырҙа мәүелгән балаларҙың кем булып китеүҙәрен һеҙ күреп тораһығыҙ, уларҙың һигеҙен бөгөн ойында күрәсәкһегеҙ. Шулай итеп, бөгөнгө ойынды башлайбыҙ, әммә иң тәүҙә ойынсылар менән танышайыҡ. Сулпылар Тамыр телеканалының иң оҙон ғүмерле проекты. Зәңгәр экрандарда 1992 йылдан алып сыға. Ошо йылдар дауамында республикабыҙҙың бихисап һәләтле йондосоҡтары өсөн старт майҙансығы булды ул. Йондосоҡтан йондоҙға үрелгән Башҡортостандың ат ҡаҙанған артисы Гөлсөм Бикбулатова бүгін беҙҙә ҡунаҡта. Беҙҙе күреүгә шатбыҙ һәм Сулпылар тигәс, һеҙ нисәнсе йылда ҡатнаштығыҙ һәм ундағы ваҡытта Сулпылар ниндәй ине? Мин һәр саҡ ҡарап, хыяллана торғайным, Уфаға килеп, шунда йырлайһы ине тип. Һәм тормошҡа ашты, килеп, ҡатнашып, йырлап. Ал мәлдә ниндәй йыр йырланыҡ? Һәмдә мин Юлай ағай Моратов ижад иткән йыр, Тыуған еремдең теле тигән. Ишетәм шишмә ағышын, ишетәм сабый тынын, ишетәм салығы тауышын, ишетәм сабый тынын. Алғыстар ұстар. Қасандар Сулпылар телевизион бәйгеһендә еңеп сыҡҡан, бүгінгі эстрадала ең сағу йондоҙ, Юлдаш плюс йәштәр интернет радиоһы етәксеһе, Сулпыларҙа хәҙер ул жюри Илнур Рамазанов. Илнур, һин хәҙер үҙең жюри булып ултыраһың. Ҡайҙа еңелерәк? Сәхнәлә тороумы, әллә жюри ағзаһы булыумы? Еңелерәк, әлбиттә, сәхнәлә. Сөнки унда һин йырланың да, көтөп утыраң, һиңә нисек әйтәләр. Ә жюрила унда йөҙләгән бала килә һәм уларҙың һин киләсәк тормошон хәл итәһең. Әлбиттә, уныһы ҡыйыныраҡ. Ә бөгөн бер нәмә лә эшләргә кәрәкмәй, тик яҡшы кәйеф һәм шәп уйынға күрһәтергә кәрәк. Уңыштар һиңә, Илнур. Сәңгелдәк алып барыусыһы, моңло Шәүрәкәйҙе лә телевизорҙан ҡараусы дуҫтарыбыҙ яҡшы хәтерләйҙер. Беҙҙең сираттағы уйынсыбыҙ тап үҙе Шәүрә Ашырбаева. Әйткәндәй, мин һине таныманым да килгәс. Бик үҙгәргәнһең. Әлеге ваҡытта ҡайҙа һин нимәләр менән шөғөлләнәһең, ҡайҙа уҡыйһың? Әлеге мәлдә мин скрипкала уйнайым, Милли симфоник оркестрында эшләйем. Нисек хәтерләйһең ошо сәңгелдәк съемкалар ваҡытын, ниндәй бәлки ҡыҙыҡлы хәл булғандыр, иҫләйһеңме? Һәр ваҡыт оҙаҡ булған иҫләйем. Хатта йылмайған мәлдә һинең битең ауыртҡаныңды иҫләйем. Шуны ҡыҙыҡ булды. Теге яҡта ултырған тамашасылар рәхәтләнеп 15 минут эсендә кәйеф ала. Бына шундай ул эш ысынында. Балаларға ла ҡыйын, ололарға ла ҡыйын. Әммә беҙ һеҙҙең эшләйбеҙ, хөрмәтле тамашасылар. Һәм артабан танышыбыҙ дауам итәбеҙ. Ҡош юлы балалар проектының 2020 йылғы еңеүсеһе һәм Тау-Тау хәбәр тапшырыуының алып барыусыһы Айтуған Айытҡолов. Был команданың капитаны. Айтуған, һин ниндәй сығарылыштарҙы иҫләйһең Тамыр телеканалына? Ниндәй сығарылыштар? Ҡош юлынан башҡа. Ҡош юлынан башҡа юҡ, мин Тамыр телеканалын яратып, баласыҡтан ҡараным. Мин бына Шаһит ағай менән фәнүникте ҡарап үҫтем. Сулпылар бит инде тағын күп йән һүрәттәр ҡарай торғайным. Хәҙер менән ошо кешеләр менән бергә ултырыуға һин моғайын да шатһың, горурланаһыңдыр. Һеҙҙең командаға уңыштар теләйбеҙ һәм киләһе команда менән танышайыҡ хәҙер алыштар арасында. Ғәләмәт донъя һәм фәнташ тапшырыуҙарының фәнүниктең башын ҡаңғыртыусы шаян Ҡуҡыр шүрәне иҫләйһегеҙме? Мостагәрем исемендәге Милли йәштәр театрының актеры Шаһитулла Хаматов. Шаһитулла, әгәр Ҡуҡыр шүрәне уйнарға кил тип йәһенә саҡырһалар килерһеңме? Әлбиттә килерһең. Ҡуҡыр шүрә ул нимә? Ул кем ул? Ҡуҡыр шүрә сер булып ҡалһын. Бәлки ҡурҡыр тигән аңлата микән? Һуҡыр тигән аңлатмайҙыр. Ҡуҡыр шүрә. Әлләсе? Әлләсе, бик шәп яуап. Рәхмәт, Шаһитулла Хаматов. Сулпылар тапшырыуы республикабыҙҙың иң һәләтле балаларын туплаусы проект. Ул күптәрҙе, шулай бүгенге уйынсыбыҙҙы ла ҙур сәнғәт донъяһына алып сыҡты. Һәләтле, танылған йырсы Сабина Кучаева.
Тамырға килгән тәүге көніңді хәтерләйһеңме, Сабина? Иә, әлбәттә хәтерләйем. Атайым менән бергә килгәйнек, клип төшөрергә. Миңа 5 яшь ине. Иртә торамда ул дигән ярга һәм Сулпылар бәйгеһендә 2 тапкыр катнаштым. Бына бит. Был якта йырлагас, бу яктан йырлап алырга тәкъдим итәм. Шул иң беренче йырыңны әйдә. Тора алам мин иртә, тора алам бик иртә. Иртә ятымда кисен йокыга туймай исем. Иртә торамда ул Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Алкыштар Сабина Гучаева. Әйткәндәй, Сабина бүгін Илнур менән һеҙҙең ысынлапта йәнә бер алыш. Сөнки кемдер хәтерләй, кемдер белмәй иҫегеҙгә төшөрәм. 2004 йылда Сулпылар проектының еңеүсеһе Сабина Гучаева беренсе урында алды. Илнур Рамазанов, Сабина Гран-при. Бүгін кем еңер? Артан белербез. Тамырдың күп сараларын һәм тау-тау хәбәр тапшырының алып барыусыһы коллегам, ул бәләкәс кенә була торгайны минең иргә торганда, Сафия Гайсина. Сафия, һине күрүемә шатмын. Мин дә шат. Беҙ һине менән саҡ ҡына олоғайғанбыҙ шикелле. Һин бәлки мин юҡтыр. Әммә шаяртырға өйрәнгәнең һиҙелә. Әлеге ваҡытта һин ҡайҙа, нимә эшләйһең? Мин әле 4-нче курста, быйыл алырға тамамлайым, диплом алам. Аллаға шөкөр. Асында әйткәндә мин үҙем ышанмайым, сөнки яңы ғына мин 12 йәш инем, мин Тамырға килгәйнем. Һинең менән тау-тау хәбәр алып бара Мин торғайным. ябыҡ саҡтаҙыраҡ. Әле һин бик ялҡын, Венераға күренеп тора. Рәхмәт, был комплимент итеп ҡабул итәм. Әбед артабан еләбеҙ һәм был команданың капитаны менән танышайыҡ. Тау-тау хәбәр тапшырыуының алып барыусыһы Илназар Әхмәтйәнов. Уғайында Әшан телесериалын ҡарағанһығыҙҙыр, тамыр төшөргән һәм шундағы төп ролде уйнаған Илназар. Һөйләле беҙгә нисек съемкалар үтте һәм нимәләр иҫтә ҡалды? Сөмкөр яҡшы, күңелле үтте. Бөгөнгө ошо командаға ышанаһыңмы? Ашан тип әйтергә тейешнең. Командар менән таныштык. Әйҙә, йәнә бер-беребеҙгә алҡыштар. Ә хәҙер, хөрмәтле тамашасылар, уйындың ҡағиҙәһен иғтибар менән тыңлағыҙ. Уйында 2 команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы — кәрттәр. Кәрттәргә 4-шәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. 1 минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен 3 тапҡыр ҡуллана ала. Хөрмәтле командалар, минең ҡулымда 2 төймә, береһе йәшел, икенсеһе алһыу төҫтә. Хәҙер командалар һайлаясаҡ. Әйҙә. Матур сәғәтле булам. Алһыу төҫтәге төймә һәм һеҙҙең командағыҙ ошо төҫтә буласаҡ, ә һеҙҙең командағыҙ йәшел. Ә хәҙер һин һайлаясаҡһың. Кем беренсе башлай? Кем башлай? Һеҙҙең командағыҙ башлай! Беҙ учалынан старт алабыҙ, кемде кем Өфө ҡалаһына иң беренсе булып барып итә. Шул еңеүсе. Хәҙер айтылған, һеҙҙең команданан кемде сығарабыҙ, кемгә ышанаһың, кемгә ышанмайһың. Үҙемә точно ышанмайым. Афарин, капитан, һәйбәт. Капитан, шәп капитан. Тәжрибәле кеше. Кем ул? Илнур Рамазановты. Илнур, 1 минут ваҡыт эсендә аңлатырға кәрәк, әммә тамырҙаш һүҙҙәр ҡулланырға ярамаған икәнен һин яҡшы беләһең. Шулай дип, әҙерһеңме? Башланыҡ. Рәхмәт. Нимә ул? Афарин. Афарин тигән һүҙ ине. Әйҙә. Һөйләшергә була бит, һөйләшергә була. Өҫтөңә кейә, ҡурайсылар кейә. Тауышын астыҡ. Елән. Мин юлдашта кем? Алып барыса. Мөхәррир. Кем? Бөйөк композитор. Риф Арсланов тип әйтәк. Нәмәкәй? Дөрөҫ. Алҡа. Ого. Ҡайҙан башлайҙар? Тәлкәнән. Һауа. Һауыт, һауа. Әй, дөрөҫ. Ҡалай ҡайын һүҙҙәр? Нимә ул? Илнур, Афарин. Афарин тигән. Беҙ һаулыҡ һәү булһын өсөн шул нәмәкәй нисек атала? Дарыу. Юҡ. Санчи. Иммунитет. Юҡ. Беҙ шулай булайыҡ. Һау булайыҡ. Икенселәй. Сәләмәтлек. Әйе, дөрөҫ. Дөрөҫ киттек. Ваҡыт ала. Илнур Рамазанов алғыса. Әйҙә, һанай. Һанай белһәң әйҙә. Бик һәйбәт булды ахыры, әйбәт. Әйе. 1, 2, 3, 4, 5, 6 һәм 2 һүҙҙе белә алманы Илнур. Урын алдырғанда була. Шулай итеп, 6 һүҙ икәүһен белә алманы. Тимәк, беҙ 6-нан 2-ни алһаҡ 4 алырға атлай команда. Әйҙә. 4. Хәҙер һеҙҙең командағыҙға сират кем сыға һеҙҙән? Шәһит ағай. Шәһидулла Хамадов, әйҙә. Рәхмәт.
1 минут вакыт. Шуңа каңгытырга керек. Башланык. Башlayық. Бұл сибай аяқтарында шындай көзде айтылар. Ошы немеке менің? Ошы немеке? Аха, давамы? Мистик ер бар, кішілер шында бар. Силәбе ағына. Арқылы. Дөріс? Аха. Йоқ, іргәнде үйрілер ұшы, кішілер үйрі. Ярай. Бұл, мен хаттамы чекем, хоккейда. Башқұртса? Жоқ, онда футболда отырған кіздер. Ақыралар. Башқұртсайд. Болельшік бола. Башқұртса? Көйермен. Бұл. Әйтпесе мен сақырдым. Афарин. Бұлда тамырда шындай мәке бар. Тапшыру. Егіттер, ешкіна егіттер. Хаттар оқыда. Жоқ. Тамырда. Күлі мәселелер әртүрлі шындай қызықлы миниатюра көрділер. Теге. İki her vakit. Oy aferin. Артабан. Бұл менің сондай насар немекейім бар? Сифат, қадет. Қадет. Так, ол мен her vakit сәйне немер хүлеймін. Сер. Жоқ, немер, сәйне. Немер, насар олымда кешілер шундай кешілер етілер. Насар біріме хүлеймін. Неме теп, ондай кешілерді. Немер хүлеймін. Бұл шағырдар хүлеймін, бұл шундай кесілерді. Поэма. Шундай. Шағыр. Шундай бірі сөйлейтін декей? Шағыр. Кесілер өті. Неде кесілер өті? Шығрият. Вакыт тамам. Әйдә, тыныс алайық башта. Мен Яралты Мочалы районы Еремен талышында шындан ұлтырыбыны. Өсәу. Өсүді білмәні. 4 көзде білдім. Демек, бір адамға атлайын команда. Иңша ойынсы Шахитулла Хамат. Ялығыма ялықтым. Мен ойынның файдаға хиңе олай кеттірі. Ялығым бейе әлесеге келейін. Хәден команданы айтуған кемсіға. Әйдә Шәурә, рахимет. Шәурәні қаршы аламын. Кем матуәттәйім. Шаппайым, әкият батыры. Ғұрыр деген. Киттік. Күлмәң атырға мүмкін. Рахмет, Шәурә. Тайым. Балықсылар неме ташлайды? Қарбақ. Ковал. Неме онда бар. Дөрес. Кәстрүлді бір неме мен қойып қас? Әйе. Студенттар китапмен Мына мен қыз, хам бар. Егет. Малай, әйе. Ол шәхейкімлі гіна ол хакім себетері. Сибер малай, халу малай. Yok, irke? Ирка бай. Irke? Малай. Ирке малай? Әйе. Дөрес. Мына Рахмет. Ярар болды. Кішілер хайланалар екен. Әйе. 1, 2, 3. Хамалар. Yok. Хатусы? Шу бит өдеймі? Yok mu? Алыр қайырмай. Білбей. Шәурә. Өтті білмәнік, хәден командағыз артқа кетмей, бір орында қала. Иншалла. Кім сыға хәден командадан? Айда. Сабина Кучаева. Шолай қары тесте ұлтырғас 1 минут таңытыра керек. Әдір бұға. Айда кеттік. Әйде. Әйде, май. Немете, қол, бар ма? Yok. Buna irkişi ikincisine. Малай, егет, Бадир. Hem o nindey bula. Ол күслі, Бадир, дәу. Dağı. Бадир. Күслі. Onun nimeheleri yok. Оның мұ? Әйе, бар. Korkmadan егет. Неме yok? Менің немем yok, менің ипотека yok. Temliydi paşaydar nime. Бишбармақ. Yok. Бал. İtme. Hütten işlemiş. İrimsek. Yok. Қайма. Қаймақ. Қаймақ дейді. Öfün nime? Үфіл қала. Nindey kala? Güzel, матур қала. Yok. Зор қала. Belekey tübüle nindey. Зур қала. Зор қала. Үлгірбәк, рахмат Сабина алдырған алла. Хәден командаға бір орында. Әдірім, Әлбетте. башланық. Әйдә.
Бараһын да беләм. Был теге чебурек, картоф менән. Кыстыбай. Кыстыбай дөрес. Әйт. Кем әсәй кайната өләсәй? Әйдә, өләсәй кайната нимәнән компот өйдә тәмле итеп. Юк, иң тәмле. Дөрес. Хрусталь башкортса. Без руссаны әйтмәйбез. Бына нимә туңдыра адактарды? Тамактас. Дөрес. Дөрес менә ошай була. Был нимә? Шуны әйтә алмыймсың. Кара, мизгел, иң мөһим мизгел. Юк, Бер мизгел Илнур Рамазанов. Был яй. О! Ошай яшел тәмлегенә. Окей. Йөгерсә? Үгүрсә. Был нимә? Бармак. Дөрес. Әй, афарин. Миндә күрәтмәдә була. Агас. Ярый. Сәскә икенче түрі. Өйдә түлтүендә. Гәлсәр һүҙ гетән һүҙҙе руссаһын әйттеле һәм тәрҗемәһен ишеттек. Шуңа күрә улай ярымай. Әммә һеҙҙең әллә секретегеҙ бар, һеҙ шул берәүһен ҡулланып, ошо кәртте без бергә бер исәптә һанарға мөмкин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Егет һигездән алабыз берәүҙе. 7 адамға шулай был команда. Үҙегеҙ һамағыҙ. Үҙегеҙ барығыҙ. Үҙегеҙ бензинегеҙ менән. Ергәлә тауыш сығырығыҙ. Әйдә, үҙең рәхимет капитанды саҡырабыҙ был команданы. Күберәк әйтергә тырыш. Яла буһала әйтергә тырышабыҙ. Һаҡал. Һин дә үтмәй уларга. Ул Тәнеңдән күрһәт. Нимәкә ул? Тәнеңдән илешә уға. Урман. әйе урманда ул Ағас, еләк, юлбарыс, қоян. балда эшләй. Балды? Аю. Аю? Суык. Кәрәк. Эшләй. Балды эшләй тиеләр. Умыртасы. Балды кем эшләй? Ҡорт? Ҡорт. Бал һағыҙ. Кәрәк һағыҙы. Нисек аны? Солоқ, кәрәк. Әйттең бит инде. Юк, быны бал эшләмәй ул. Ул эшләй генә. Саға. Ул эшләй саға. Саға, инкеш. Һағыҙаҡ. Һағыҙаҡ. Нинди Бал тиһең, уны буда ултыра. Эше. Олға язам икәнһең. Әйдә, һүҙ бал? Маҡтағанда нимә тиҙәр? Фарин. Өләсәй нидә уны? Шәл бәй. Аһа, дөрөҫ. Был нимәкәй? Был студия. Юк. Был выезда. Телевидение. Квартиралы. Сәһит синә ҡарағанда, Йәштәрҙәк өмөт бар. Өсәү, дүртәү берәүҙе алһаҡ. Өсәү, өс аҙым баҡлай. 1, 2, 3. Ура! Әйдә шәүрәс. Төймәгеҙ һары төҫтә ултыра. Тимәк, бер минут ваҡыт эсендә әлеге һымаҡ аңлатырға кәрәк. Һәм башланыҡ. Яңыда шуны беләм. Юҡ, әйтәбеҙ. Күберәк әйтәбеҙ. Һин йонсомала ғой, аңламаң халда ғой. Вот мин Нинди кәңәш ул? сала һыуҙы нимәмәң? Сумыз. Ҡояғыҙ. Юк, икенселәй. Половник. Төрлөсә әйтәләр. Әйтелә. Сүмес. Юк, икенселәй. Ҡомға? Ҡомға. Ошо беренсе хәрефкә башлан. Кө. Көмәс. Көршәк. Уға икенсе нәмә эшләйҙәр. Көшәк менән мин Мына һалган әле. егеттәр көслө булһа, Батыр була. әйе, Баһадир була. юк, ошо Рухлы. батыр. Урал батыр. Юк. Шулдан батыр. Икенселәй бетә. Батыр. Ҡыйыулыҡ. Батыр. Әйе. Батырлыҡ. Бер торағыҙ әле. Алиса. Әйтеп булмаймын. Мәҡәлә тигән һүҙ. Шахмат бар. Түмәрәк бар, үсмеш бар. Егеһен Уйнабыҙ, ашайбыҙ. юк. Бешәбеҙ. Егеттәр Янабыҙ, ҡараябыҙ. егеттәр нимә йыялар? Сәскә ҡалар лысы. Бесән. Егеттәр бесән йыя. Ҡулмен. Мына йырҙар күп шай бар. Юк. Юк. Егеттәр ҡыҙҙарҙы көтәләр икән шул яҡта. Серенада. Шул яҡта, тыш яҡтан. Ҡыҙыл тирәк, күк Юк. тирәк. Тыш яҡтан, өйҙән. Һин уны ябаһың асҡыс менән.
Tamam. Ne demek öyle? Beş bin kapta. Aferin. Bunda hanap tura hala yok çünkü kupudar kiri halındı. Sonra hep var öldürüründe. Kim sığa? Nazar, Ayda. Hep böyle hangi meşlerine gittik. Ulan, şulay etip, bu min kebaş, ayı. Duşanbe, şişanbe? Çarşamba, yakşambe, Yoma. Şunda ekiyet buldu tamırda. Onu aşağı, ne bakayım? Batır, kamır batır. Ayı. Neydi? Bula havuk gün, bula? Yılı. Ayı. Kimya. Anladın mı? Yok. Var değil mi? Hayır. Uge. Badav. Ayı şunu, çünkü bunda üstüsü karıfın başka türünde şunda harf var. Ne harf olsa? Ayı. Ama ay şu badav. Ama takım bir harf var. Yok başka türlü değil mi? Yok. Ya dostum. İngiliz türünde. İsmi ne gittin mi? Vinier. Şu hangi harfinde? R. Ayı. Bravo. Dörtüyü. Abon ne? Yersin. Yok. Köy. Aha. Usaydı mı köy? Oo, yendi. Flak. Başkırtsa. Yine. Şunda magazin var. Magazin? Ayı. Var, beş var. Var şunda. Şunda magazin var. İndi Ne magazin var? Ne? Bayram. Ayı. Bayram. Ayı. Flak nesi bula başkırtsa? Ben. Bayram. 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 Aferin. Berev, ikev, üsev, dürtev, bişev, altav, yetev, altı adımga atla kamanda. Berev, ikev, üsev, dürtev, bişev, altav. Haydi sık. Başladık. Kişiler yayıla, şunu nime tibet alalım. Yok. Табын. Buna Майдан. Hadir nagranatım. Kişiler bana, например, korultay nimesi ni... Yeyылыш. Yok. Oy, menin ayağım tege zımbırlap gitti. Şunu nese katala? Бұл қалай? Башқұртстан есік бұл. Айтып алмайғын ма? Ойышма деген сөздені. Ой, башқұрттардың теге мұсылмандар байрамы. Урага. Yok, когда харақты şey. Құрбан байрамы. Құрбан байрамы. Ой, бұл немеке даруды қайда хатала? Қайда сен айтала? Қаламайды. Дару деп айттықсік. Тамырдаш көтерді әтеген. Сесейді қайда қайынталар? Yok. Хунарға, әйе. Атап алдық. Абына кефехінде неме ата? Ақса, телефон. Yok, хунарға үйрегенде. Қолында мылтық кефехінде... Қысағы. Еріне неме бөле кетті? Бәкеһі. Бұл мұна мен кім вообще бұна? Ерсі. Yok. Албар. Студент. Çok уже. Вообще атқаға бәлен. Бәл, икіз, баласы Yok. Ең шап бақыт, ең бақытлы сақ. Ипотека сатсақ. Дарухана деген бізді ханамайды, сүнки, тамырдаш өт, бір, екі, үш. Бір адымға. Бұл мұны неке? Bir adam aldı atlayayım da 5 adım arkada arayayım. Кем сыға һәм аңлатасақ мұн. Алға бара, әгер һине һағынһам, һауаға ҡара, һинең өсөн йондоҙ булып янырлым. Ярай, һуна йырларбын. Хәҙер былай да һиңә ниндәйҙер һынау үтергә кәрәк буласаҡ, шуға күрә йырлатып тормам. Әйҙә, ошонан бер һынау ал. Сөнки һеҙҙең төймә байраҡта ултыра. Һауа торышын һөйләгән ҡыҙ кеүек баҫып тороп аңлат. Һауа торшы алпаран ҡыҙ һинеңсә нисек кәрәк ул? Һаумыһығыҙ, Санчи сәйе. Килештерәм. Улай булғас, бер минут ваҡыт та киттек. Һауа торышы. Башҡортостанда күп бар. Бына Күл. тағы нимә бар? Урман. Тау. Һәм тау ниндәй? Бейек тау. Әйе. Дөрөҫ киттек. Әйт. Бына мин ҡарайым, нимә ул атала? Ҡараш. Һауа торышын онотмайбыҙ.
Баны беләһеңме? Әйе, беләм. Ничек кенә аңлатырга? Мына хөреф-гадәттәр бар, әкияттәр бар. Тагын ошо хәрефкә. Риваят. Юк. Эпос. Хикая һәм беренче хәрефкә. Хәрефенә. Хикаят. Тагыла. Ниндәй? Тагыла нимә бар? Юк. Хакыйкать. Анлап торган файдаһы юк. Һәр бер урында. Командагызды байрак өстендә тимәк һәргә хәзер ошон бер генә алырга кирәк. Имәләр ялган. Имәләр кункыныз. Үдеңде мәсәкәя бейтеп. Сез аңлап, каршы аяк команда тотота күрти. Тототу. Күлдән югал дип кычкырып ултыр. Аңлашылды. 1 минут вакыт киттек. Ашайһың. Карамат. Һин бейбсе. Әйе, дөрес. Акыллы, билимле кеше. Юк, кеше түгел ул. Белгестән. Правильно. Шуна. Бигрәк ни кеше дип әйтәләр теге. Моны янып торган кеше. Ут кеше. Юк, хәдә торган кеше. Алдынгы, юк. Алдынгы. Ниндәй кеше бу? Дәрт дигән һүз һәм әмма Мәскәү бөйсен рәхмәт алкышты. Шулай итеп, икәүгә генә бер. Ике. Ашыкмаха. Кемдә сагаррабыз? Сәйд Хамматов. Хайлап ал. Сөнки төймәгез байрак өстендә. Аңлатканда авылыңда япмай гына һөйлә. Аха. Шуны үтә һиңәшергә кирәк 1 минут. Вакыт табибында. Болай киттек. Урал нимәкә? Азамат, Шаурә. Юк, ошо нимә диләр? Гомма била. Абдурахман. Нинди? Борынгы исем. Борынгы. Ай, Ерсы. Нимә диләр? Азамат, Урал, Абдурахман, Шаурәкәй. Нинди? Башкорт халык. Мин һиңә акча бирә тиешмен, бирмәйм. Нимә китә? Әйе. Һин минем кем? Дуҫың, иптәшең. Так, кайда барырга яратам? Йөрим. Юл турар, юлда алга. Яйгә кайда сыгам? Кайда? Яйгә табак кышы табы яратам төрле илдә. Майданга. Әлегә ota нидә йөргә? Ер бар, ердә кергәндә алам. Кара төстә. Ара төстә. Уны. Ердән нимәһе? Нимә диләр? Синоним. Тупрак. Өлгермәне. Бөтәһе дөрес булды. Шаһид миңа шундый мөмкинлек бирә. Үдиң хана. Әйдә. Алтау. Рәхмәт. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, Привет. Кемді сағарабыз? Кем беде Илнургына калды? Илнур Рамазанов, Файда Рахимет. Юлдаш плюс. WhatsApp кис. Аха. Һәр яңлыш кайтарылган яваптан һуң юнсыган бесей күк мыйылдап ал. Мә шулаймы? Бесейлер яратканын бел бөтәүдә беләбез. Шуңа һия кыен булмаһасак, башлана. Биze biz dürtü yok biraz. Бал корттарын тота. Кем? Дөрес. Мия уларга ла кирәк мәне. Минең кәләшем әсәем өсөн кем? Келin.
Не вакыт калды. Мин бер кешене яраткан мин кем? Гашик кеше. Бесәй. Гашик. Мин кем? Егет. Әйе. Гашык егет. Әйе. Улар Африкала йөрөй, алар һау үсмәк тикерей. Скунс. Юк. Улар зур. Әйе. Мин ниндәй кеше? Юкысы. Әйе. Ул үсә яланда һәм без аны ашайбыз авылда. Яланда. Шундай не? Igen. Юк. Гречка. Икенселәй. Башкортса әйт. Урмас. Юк. Дөрес тапшылай. О, афарин. Без аны теге не ябыгырыз ашайбыз. Башкортса. Санчи. Юк. Шундай не? Үсә ердә. Кәкүк емеше. Юк. Елек. Икмәк бешерәр шуннан юкмы? Икмәк бешерәр шуннан. Икенсе исеме. Яма, ен. Юк. Бойдай. Дөрес. Демәк Тимур Ямалтырлар. Вакыт тамам. Илнур, әйдә, безгә һәм тамашачыларга. Әйдә, алдырганда була. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау. Шаһит. Өс, биш, алты. Назар, һәр команданан бер кешене күргәбез кирәк. Кем булыр икән ул? София Гайсина. София! Әйдә, 1, 2, 3, тау хәбәр өсөн. Бергәләп үрмәләйек. Башландык. Менә бит таналабыз уның менән. Һава. Тапшылай. Менә мин эссе бултыра. Юк, эссе генә. Сәй. Эссе сәйди. Менә без мал тотабыз һәм кышка нимә ашайбыз? Ит. Тапшылай. Аха. Егетләрнең нимәһе бар? Мускул. Юк, ул әйе тапшылай. Менә атайым, мәсәлән, атайымның тагын бер кәләше булһа, ул кем була? Үгәйсе тапшылай. Әй шундай. Аха. Динар Шаһиев дип әйтергә була инде. Китте. Менә умартасының нимәһе бар? Балы, умарта. Әйе, аха. Мин мәсәлән, бөтә нимәләрдә эшләйм, кесәне бар көсемдә халып. Эшәр. Юк, мин сөнки ниндәй кеше? Күсле. Илназар әйтте тәрәзә. Вакыт тамам. Рәхмәт. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау, икеһе дә тамам 4 адым атлыйбыз. Команда 4 адым. 1, 2, 3, 4. Төймә куе һары төсле түңәрәктә. Һүҙҙәрҙе һүрәт төшөрөп аңлат. Әбедә музыкаль пауза, йырлайбыз студияла. Тауына яратмаһам калганда, Яратам йөгөрөп төш, араларда айрыла. Йырлап алдык, хәзер һүрәт төшерәбез. Кайтып киттек. Өстәл. Юк, бана. Утыргыз. Хайыр. Һин һөйләшмәйең бөтенләй. Быгау. Хоккей. Олимпиада. Теннис тауны. Макрон. Катя. Бу нимәләр ул? Бана аңлатылмай бит. Табын. Кунак. Худедырга ярамаймы? Юк, ярамай. Кунак түгел. Кәләсе тапшыру. Туй. Йөгөрөп китеп утыра малай. Туган көн. Бәлки бу зур курай. Юк, интегә дөрес башлагайны да дирәк. Табын инде түгел. Нимә ул? Бана аңлады булмай, әйдә күсәйек. Киттек. Ашхана иде бу. Киттек. Ой, баны һөйшү хожыла. Әйтә төшер. Төшер. Бана шул кеше тора ти. Өстәлдәме? Ашханала. Рады сести. Танк. Туй. Что за пирамида иде? Нимә ул? Мөмкин onun тамгаһын куйырга. Ой, тамга ниндәй бар икән? Сигендә нинди бар? Төшер. Ырау елышы. Салават йыйыны. Нимә ул бу? Билдәһе бар ул оешманың. Билдәһе бар. Каймы? Юк. Төшер. Нимә ул? Йыйылышмы? Юк. Яйын. Төшер. Менә. Шул әйберде төшерһәң, улар әйтәсәктәр. Шул әйберде төшер. Менә Каванмы? Нимә ул? Пин котында әйтте. аңлайбы нимә турында барган. Әйе.
Юктыр ул. Гомумән төшерә белмәйһең. Дарухана. Әйе. Дөрес. Машина мотлап төшерәһең. Мен моны алмайым. Бернизик тә алмайым. Төшер. Хугынан карады. Бер билдик, бер белмәдек. Шуңа күрә. Ким утырабыз? Кем сыга? Мин. Каратырабыз. Әйдә, рәхмәт. Тоқтамай көреді түші, біз барлығын да аңлап. Назар, 2 минут вакыт, һин һөйләшмәйин. Һәм төшерәбез. Киттек. Өстәл. Зур төшермәсәң ки, йөрергә кирәк булса, йөрергә ярмай. Көрәк. Ага. Әйдә. Ишек. Өстәл. Сузу коллектор ул. Хорау. Фигуралар. Өстәл, ишек. Төшер. Ишек. Бәләкәйрәк итеп төшер инде, бәләкәйрәк итеп. Нурия. Нурия. Мейес. Мейес. Кирвиз. Мейестің кирвесі. Тағы бір бөлек қара. Давайте. Төшер. Илназар, бөлек қара. Ишектір бәлкем. Баққыз. Кәне. Мына бұл ишек, ебі? Әйімі? Ишек. Қабаланма. Ишектен неме бар? Кіріші. Үй. Үйдің инген ері. Тупа. Ай. Белмәйм. Ярай. Yok bilmem ne. Беләң. Юк. İlnazar. Минем аңлайымды белмәйм. Бір орында еді. Беләһің, оны беләһің. Менің 2 сағат вақытым бар, 2 сағаттан. Бергә ана карактан. Кабан беләһің. Буны юйып ташлайлар. Бұл егі түгел, қорқма. Киттек. Не егі? Хау-хау-хау. Аха. Нүктәләр. Нүктелер хорау. Хорау білгеһе. Немәкә әле йондок, ете йондок. Сүрмәк. Етеген йондок. Дөрес. Етеген. Мин гитмә, ташлама, қалдырма. Мин етеген тұрдым. Артабан. Әйдә. Артабан, Илназар, башыңды соқма. Мен Белмәйм. Уйга қара. Бер урында. Беләдек дигән һүзне. Туктап тормай тормыш алға бара. Әгәр мине һағынһаң, һауаға қара. Һинең өсөн йондоҙ булып янырмын. Йыраҡта булһам да, мәңге һине һағынырмын. Кем сыға һеҙҙән һүрәт төшөргә? Илле Рамазанов, әйҙә рәхмәт. Шулайтып, 1, 2, 3, 2 минут ваҡыт, киттек. Таяҡлар. Ашхана. Аптека. Ошай төшөрөү күпкә еңелерәк булыр һинең. Аҡҡош. Нигә тиеп һорама. Ошай төшөрөү. Сәрәкәй. Аһа. Сүместәйме? Дөрөс. Салаттыр бәлкем. Кеше дәшмәк белән салат. Нимә һуң? Мәсет. Ҡорбан салат. Динле, Көрән. Ноҡот ҡалам унда. Бер генә һүҙ. Көрән, мулла. Бисмилла. Уҡыусы. Алла. Доллар. Аҡса һорай. Бай. Аһа. Бай кеше. Байлыҡ. Дөрөс. Төшөрә алмаҡ тип уйлағайным. Бесәй. Хайван. Мә, ошо төшөр. Аны төшерә. Ул сыҡты. Или кире халда ой. Төшөр. Был бик ҡыҙыҡ һүҙ. Мына уны белмәйем. Төшөр алға хәбәр. Кешеләр тора, ҡулға ҡул тотоношо. Күптирәк. Ни кәрәк? Һәм иң һуңғы һүҙ. Әйҙә. Ошо. Ваҡыт бөтөп бара. Ваҡытты бөтәме юҡ? 5 секунд ҡалды. 1, 2, 3. Ярай, бына өзгәрмәне тип ҡанат. Илнур Рамазанов.
Бишәү, алтау, ете. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Шулай итеп, бүгінгі еңісләребез Айтуған һәм оның командаһы уйынсарға зур рәхмәт. Бүгінгі мин Венер Файзуллин һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашам. Тамыр! Юбилей менән!